Okurugiirira aha muramuzi wa kooti ya Kyegegwa Martha Taremwa, naagira ngu emishango y'emihondano niyo etwire nekizayo obwingi omu mpungi za Kyaka ya kabiri, kwonka hati emishango y'ekika eki egarukire ahansi. For ensuring that cases of gender-based violence have reduced. Right now, the cases we have which are high is burglary and theft. Saa hii kesi zenye viko nazo ni ya uuaji na uwizi. Taremwa agambire ebi obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okwijuka ebiro 16 by'okurwanisa n'okumaraho emihondano aha bakazi n'abaishiki, kandi omukoro ogu gukoreirwe aha kishaayi kya Mukodo Primary School. So, my fellow community, gender-based violence can be sexual, physical, verbal, psychological, and even financial, economic. If you don't have your own money in the pocket, you Kama, girls, kama hauna pesa zako. Frederick Nsengiyumva, omwebembezi omu kampu ya Kyaka, naagira ngu okukyendeeza n'okwihaho esente z'empungi kiresireho obworo oburikureeta emihondano omu maka. Tukaba nitukwa omu aha mutwe gw'omuntu tukaba nitukwata 31,000. Hati abantu bingi nka 60% y'abarefugee bari mu Kyaka boona tibarikukwata aha mupokero, na bariya basigireho barikukwata omutwe omwe nibamuha 10,000 gwa Uganda. Babura Nyamwiza ajwekiire ebitongore ebikukorera omu kampu ya Kyaka kandi arikukora n'ekitongore kya Humanitarian and Inclusion, naagira ngu nk'ebitongore bikozire ekirikubaasika kurwanisa emihondano omu kampu egi. Omu biro ebi 16 ebi turikwemurikira okumaraho obutabanguko n'obuvuyo oburikureetwa enshonga z'okugira ngu nanka n'omushaija nari n'omukazi, nituba twine ehururu nyamwingi, nitutambura tugaaniira n'abantu baitu omu byanga, tuza omu mashomero, tubuuza aba n'abaishiki n'aba n'aboojo obariiremu n'abaana abaine oburema aha magara gaabo okutushobororera oku biri owaabo, okwo nibatwaza bata na nibabashanga nibashanga ebyanga nibibatwariza bata. Ohireho okuhendera ebiro 16 eby'okuhendera emihondano, habaireho n'okujaguza ekiro ky'obugabe bw'abantu hamwe n'ekiro ky'abarema. Okukozesa omugisa gwona ogunyakuroho basobole okwekorra obuguuda. Nokikora ota? Noyesagisizaho bakweta savings, mulingo gwona notandikisa sente ntaito ezitasemeriire kugaya, baitu nosanga otandikire enkurakurana ey'oruterekerro. Babura Nyamwiza nayongyera agira ngu emihondano negaruza enyuma entunguuka y'eka. Obutabanguko nk'obu bwabaho kaingi nibureeta ebizibu bingi munonga munonga. Hariho okwitana, omushaija naita omukazi ninga omukazi aita omushaija, hariho n'okurwana abantu bakagira okuta aha mibiri yaabo, hariho n'okwahukana okashanga ngu omushaija n'omukazi tibakikorengana, kandi hati ebizibu ebyo tibirikuba nibiza aha mushaija n'omukazi kwonka. Omutwe gw'ekiro eki gubaire gwemereire aha "Unity to End Digital Violence Against Women and Girls". Gashakwa Gerald Ahimbisibwe ahabwa Tayari West.